Croeso i Batrwm Iaith yr Wythnos, Wythnos 7. Beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Beth wyt ti'n hoffi wneud? Dwi'n hoffi canu'r ffidil. Hefyd, dwi'n hoffi garddio. Dyma letys bach yn tyfu. Hefyd, dwi'n hoffi coginio. Dyma bwdin crymbl afal. Mmm! Beth wyt ti'n hoffi wneud? Beth wyt ti'n hoffi wneud? Hwyl fawr!